belong করে, তাহলে তাদের কাছে একটা মোবাইল নেই। তাদেরকে আমি যদি না যাই, তাহলে কিন্তু Photo na. Sedia? यहाँ पर OTP जाएगा। उसके बाद इस OTP को स्टूडेंट की through tribal welfare पे आने के बाद पैसा उसका स्टूडेंट होने की वजह से बहुत सारे की जो पैसा जाएगा वो मिस हो सकता है। तो इसका कुछ विकल्प उपाय अगर Chwng tini TSU Central Committee ni ongoi kaisa protinidhimulok ba koyekjon miligwi permission manwi chwng kaisa tribal welfare ni director ni thani memorandum yaphar mani. Chwng kaibrwi demand no twi chini o memorandum. Aboni bisingo chini puila jeta tongmani, norok jotono sai mano, chini Tiprasa kami amchai ni simi no kwbangma chwrai rok hostel o porwi tongo, maximum kwrwi bigra nokni borok. Hingkhe Raima Valley, Gondachora, abo hai teibo Kanchanpur area rogo norok sai mano. Waisa watwi thangkhe ek dui mas ni bagwi, ek dui sapta ni bagwi current phaiya. Hingkhe tabukni je system chalu khlaikha borok, je OTP parents ni aro thangmani pore se hostel o jara porwi tongnai, borokni je hostel fee rwjaknai ba chamungni bai je rang rwjaknai, OTP rwkhe se rang hamnai, OTP rwya hingkhe rang hamya. Hingkhe abo hai kwbangma chini borok tongo, borokni thani mobile bo kwrwi, ar mobile tong phano se waisa watwi phaikhe current phaiya, hingkhe somoi moton OTP rwi mankhe, rwi maya hingkhe borokni aro tei rang manliya. Hingkhe o rang mangna thangsinai, to chwng abono demand narwkmani je aboni kaisa bikolpo bebosta khlai di. Hingkhe tini director chwngno asas rikha, apatoto borok charta hostel, MTB, Bodjung, Umakanto, tarpore tei kaisa tinta hostel, mane sohor Agartala ni o tinta hostel no borok abono trial khlai tongo, abo hai system khlainani. Tarpore bo borok asa rikha je tabuk OTP direct parents ni aro rohorya karwi hostel warden ni aro no rohornai, aboni pore parents no kaisa message rwnai je rang hapkha de na hapya confirmation ni. Hingkhe hostel warden ni aro direct OTP rohor khe abono twi hostel warden direct tribal welfare o joma rwkhe chwrai rokni aro ba hostel warden ni aro rang hapnai, aboni bai jwngjal ongla khani borok chwng tini memorandum rwmani pore borok abo problem no borok solution chwngno rikha. Second demand tongmani, madhyamik tai kuchuk madhyamik o jara 80% ni sai phano kwbang mannai ba merit jeta tongmani, lai thangjak yaksi bodol ni hapang ni jora o chwng Dosoroth Deb Merit Award mungwi ek bosor ni bai bono financial support 10,000, 5,000 abo hai khe rwjagwi tongmani. Kintu belai no uanama singsa ni kok, tini tribal welfare director bai malai chwng sai mankha. O scheme 2018 ni simi, hapang swlaimani simi scheme chalu khe tongo pho, kintu rang khe takhono sabo mankha, kunu notification, koijon mankha, borokni thani kunu notice kwrwi. Hinkhe nwng uansuk nai di, 2018 ni simi tabuk 2023. Aswk bosor scheme khe chalu khlai tonjak, phiya khe kunu chwrai rok khe rang manmani kwrwi, hinkhe o rang khe biyang thang, chini swngmung. Abo belai no uanama singsa kok, chwng tini borok bai kok sawi sai mankha. Tarpore bo bo chwngno kok rikha, one week ni bisingo haino hai Dosoroth Deb Memorial Award no borok chalu khlainai. To jara student rokno ang koinai, taklai jara madhyamik 12 o 80% ba letter mark manwi pass khlaijak, norok daktino tribal welfare o phai norokni abono apply khlai di, karon abo norokni manthai se. Government ni abo rule tongmani yaksi bodol hapang ni simi abo swnamwi kwlangmani, abo kaisa financial support Tiprasa rokni bagwi abo manthai tongo, o manthai ni bai norok o jaga phai di, kintu borok abono kunu notification riya, abo belai no kaisa lachima singsa ba kaisa uanama singsa kok. Abo chwng salaikha tini je borok one week ni bisingo abono notification borok tikhlainai, je tara jara abo hai manwi tongnai borok jate kwrwngna bagwi. Third jeta chini tongmani abo tongmani stipend issue. Chwng nugo B.Ed tai nursing porinai kwbangma chini borok rok je stipend manmani pore se B.Ed ba nursing bhorti wngwi borok rang joma maro. Kintu nukjakha ek bosor laiwi tei bosor kaisa jora phaio, tarpore se borokni stipend habya. Hingkhe borok rang se maya hingkhe B.Ed tai nursing rok bahai khe admission mannai, bo rang bai borok taisa admission mannai. Hingkhe B.Ed tai nursing porinai student rokni institute rok to principal to abono siya, borok jene phani rang to borokno pressurize khlai. Kintu yang stipend khe habya. Atimang se every year abo problem o. Kintu chwng tini abono strictly abono saka, hingkhe borok chwngno saka je 20 tarik, o mas ni June 20 tarik ni bising yo borok samung chengnani suru khlainai. Renewal, jara agini jara rang rok habyo kho, o kwchajak, borokni stipend o 20 tarik ni bising yo habnani chengnai. Aboni pore jara kwtal stipend tongnai, borokno stipend danani chengnai o mas ni bising yo no 11 tarik ni bising yo borok motamuti samung complete khlainai hwnwi chwngno kok rikha. Hwnkhe last jeta issue tongmani scholar tai day scholar. Abo confusion do chini chwrairokni bising yo kwbangma confusion. Scholar tai day scholar duita jinis. Kwbangma Agartala go to maximum no nok bara tongwi tongo. Hwnkhe nok bara tongwi tongnai rokbo kintu kaisa hosteler se. Hwnkhe stipend form fill up khlai phuru jara hosteler borok kisa rang kwbang mano, jehetu borok nok bara tongwi tongo, ar jara day scholar borok kisa rang kom mano. Kintu kwbangma chwrairokno misguide khlaio institute hoite je hosteler manwi no only hostel o tongnai. Kintu atiya hosteler manwi no jara nok bara tongnai borokbo hosteler no. Jara abono jara next stipend form fill up khlaina norok abono bokhrogo tondi, abo hai wngnai. Chwng abono clear khlaikha, borokno tini saka, borok tabuk notice rwnai, joto college, school rogo notice rwi rwnai, hosteler, day scholar no tei clarification rwnai, tei paper rogo notice rwnai hwnwi borok chwngno saka. So chini o charta demand tongmani, o charta demand no twi no chwng o jaga o kok salaikha. Phiya khe ba belai no uanama singsani kok, abo wngkha je chwng tini o jaga phai sai mankha je joto scheme khe chalo tongo pho notification se kwrwi. Hwnkhe o rang khe biyang thang. Chwrairok khe rang khe maya. Hwnkhe nwng scheme chalo khlai tongno, bosor bosor rang khe nini thangwi tongo. Hwnkhe o rang biyang thang, student rok khe tangwi maya. Hwnkhe nwng notification riya hwnkhe chwrairok bahai khe sai mannai. Dasarath Deb Merit Award notification sai maya pho. O age pach jon nok bara tong khe, pach jon nok bara tongwi tongnai rokno kaisa special stipend rwjak tongmani yaksi bodolni jorao. Abobo tabukbo chalo tongo kintu, but kuno notification kwrwi. Hwnkhe without notification chwrairok bahai khe borok abono sai mannai. Hwnkhe abo hai khe chwng tini belai no uanakha. So, chwng TSU kendriyo committee ni hoite chwng koimung tongnai chwrairokno bo jara mark kwbang mannai rok norok jogajog khlai di. Ek sapta ni bisingo borok notification rwnai, o notification ni bisingtwi norok borok bai kwrwng di. Chini o deputation abono twino chwng o jaga rwjak kha. To chini tinini o deputation o chwng bai phai manjak kha je protinidhi o. Ang TSU Central Committee ni tangphang Sujit Tripura, yango Komoljit Murasing, Trishna Debbarma, Boyar Debbarma tei Ankit Murasing, chini o khorokbani kaisa bodol chwng o jaga phai borok bai malai kha tei borok kok ri kha, o jwngjal rokno dakti dakti no borok solution khlainai hinwi.